Viewers ho jouse, nikho pha. Amasapen in hitabang tuni kho a jong kei toh Lieutenant Colonel Mon Jou ihet ma bang uvin, tulai tah tuni kho pen a ikihou ding pen uva hi viral pen YouTube channel jouse a kimu tabang ahin. Ateng le ama hi amin than dan, a viral dan chu ama a seh hilouvin, mi jousen a copy a, a status a kikoi dimset jeng ahin. Facebook jong ve leu hen, ama lim imu louna um behseh lou ding. Ateng le naicha hung kitahdoh thil khat a iga mu chu mi khat in ipi an jep am tile, guys, Lieutenant Colonel Mon Jou toh Evangelist Chinkholam lim kilah louna YouTube channel ahilou ahile thil dang um ahile kavet nom e, anti lou jeng ahin. Hijeh chun tuni kho hin ama hi introduction ahilou le thil dang dong dau tin, sei dau tin, direct rapid fire question. Teng le viewer ho koma kasei nom chu tuni ama kadoh ding question ho hi, ama in mi question adoh interview abol teng le, ijat ma bang uvin, ama mi interview abol teng le hin, mi sei nom lou lou aseidoh sah jin, min agel lou beh beh in thu aseidoh sah thei e ti hijeh chun, tuna jong ama jong asei nom lou beh beh jong, ama dinga donbut hahsa tahtah question idoh diu ahi ti chu viewer ho het dinga kaga sei masat ahin, ateng le Mon, line kan lem e o. Kipa ume sir, kipa ume. Ateng le, tunia nang koma kaga sei nom chu kathil doh ding ho hi, ijat nangin nasei nom lou, reply nabol nom lou, khoh lou. Bona, nadoh doh sei ding jeng ti khoh lam dam. Ateng le chu kan lahdoh ding ho hi nang atamjo a viewers ho hi nang nademna. Kasei masat nom chu ahile, disclaimer tabanga atamjo hi, min nang nademna, nasei po ho chu le kimu jing in na, nademna a kona hi question kalahdoh a, nademna ho hi nangin iti nasei chet ham ti pa hi, mena kadoh got ahin, direct question ahung lut pai jeng le hen, min hitin ajeh in, ken jong kagel ahilou, min jong agel ti ding ahitai na, sei uva ipi tam tile, nang hi YouTube nan pat tile chun ahile, jatah in, kana nei jin, nampi thu ana sei jin. Ateng le, nampi pasal hangsan, Kuki te a dinga mi phatah ti khat na hi min kana gel e, atiuvin. Ahinla tulai hin ahung che che ahile, ama hin akamcheng a ipi sei hen lang clarify bol jong le, athil bol dan, a interview bol dan hile, viewers dei man man, ahilou ahile subscriber hao nom man, sum ahol man ahi, hitia hi mi interview abol le le ahitai tin, min nang hin naha ngoh lheh jeng in na. Adeh in amin tah jong aphauvin, hiche ho chu ken sei da leng. Nangin ipi ti hiche ho hi explain nabol da ham ahilou ahile min, nang viewer dei man man, ahilou ahile subscriber dei man, sum hol man nati pa hi, ipi clarify nabol da ham. Subscriber hi tuchan in 9 months, ka YouTube channel 9 months lang alhing tan na. Tuchan in, guys, please like, share, subscribe ti ho kati nai pon na. Ti hi mi koma ana like uvin lang, ana subscribe uvin lang, ti ho kisei ho hi sot dei ji lou in na. Kei kathusei, ka channel, ka interview dan ho, mi kahoupi dan ho, nampi a dia kisei ho, angainom asa uva, okay, kei a pat in change khat, i society uva change khat hung thei ahi tia agel uva le chun a subscribe diu na. A subscribe nom lou uva, vet nom lou jong le ken ve uvin kati lou pia. Keiho, ka insung ngei ngei a bon, ka inkoten bon ve lou a. Ka inkoten bon subscribe lou a. Abana, tua ajan an sei na. Amasang in tin kana ngaisang in tin kana bol in ti ho. Tua Devil Zili nu isei bang uva na. Ama kisei kha lou teng le, wow, good, good, support, full support ti ding. Amaho lang ahung kisei kha teng le, mihem jong hi poi kiti ho hi. Hichu aum ding, aum thei mong na, society khat a aum thei mong hin. Keima, ipi ta, episode khat jong kana sei tan. Kei chamna sem ding mi ahi poi tin, Evil Zili in alhangsap pen na hichu chu, kei chu chamna sem ding, nampi sunga chamna kisem hen tia hung kahi pon na, tia YouTube kahin bol hi pon. Kolte hin, दूध का दूध, पानी का पानी na. Ahi hi sei ding. Atheng theng phondoh ding. Foundation detsah ding chu. La kisei, la kisa tobanga, a wise man build his house upon the rock. Michingpa hin a in hi song chunga sa in, mingolpa hin neldi chunga sa in ti chu na. Thu jou jou a sei lou ding. Society sung hi ahung detna dinga, society u ahung khantouna dinga, thutah kibulphu ngai, aban le change kiti, kikhelna kiti hi, English pao a, English ten proverb in jong ana sei tan na, change is a painful process. I bul le kipat nau, jou le nal ngen a ina kilhep lhep nau hi, nal val val ta kidet thei lou hin na hiche khu. I lamkai teu, koi koi teu kana sei tan. Thutah nam mipite kiseipi ngai lou, jou le nal ngen mipite hitin kisei le ngainom vinte ti ngen a hitia hi nampi hung kivaipoh hi ta jeh uva, hiche umlouna dinga, chom, mi tamtah dinga ngaiha ding, ngaima tamtah um ding. Because ajeh chu amaho dei bang bang kisei ding lou, ahi bang bang a bol ding, kei chu mi support jong kahol chom lou, viewers jong kahol chom lou, subscriber jong kahol chom lou. Min avet lou va ahile, kasei lou le kichai, avet va ahile, aban sei tou tou ding. Nam khantouna dinga abul hi phangmai lou va hung hi masa ding na. Blacksmith tobang in kana sei tan. Thikheng te hin chempong khat, heicha khat hung kisemna dinga, athi chu mei-am lah ki-em a, seh toh kikhen a, akoi leu leu a hung kibol a, ban a hung kinot ma hin na. Ahi chon dinga chu seiset kiti hi aum di mong. Aum di mong, kiseisetna, kiseiphatna um di mong hin, hiche khu, it's a process of change na. Kikhelna dinga lampi khat in kagel kei vang, imacha kangaima pon, aseise ho jong kho poi. Ahin hetthem phat u le, o, hiti hi. Tuchan hin, BC lai jeng in jong ana khutin, Pakai Jesu jeng jong mi jousen ana pom pon na. Ale Father of the Nation iti ho, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, aban le Muhammad Ali Jinnah kiti ho loi jong, amipite zalenna ding ana satkhompi te mama in atha ti khat um in na. It's a part of change. Ideal society, ideal society khat hing hi theina diuva hi change apoimo in. Change na dinga chu, change is a continuous process na. Hichu, hicha dinga kagel jeng hin kei, kho kasa pon subscriber hi sum le pai lang a vet u le vang chu thu chom na, income lang chu sei dau tin, ahivang YouTube ho hi, YouTube hi a subscriber sanga a change a message pa khu kidei hin. Kei interview dan na ngainop lou va le na ngaida jeng hen ti. Hichu hi jeng kei a chu. Ale, tun ga specific deu le hen na. Min ahin seina jeh jong chu kati dan chu ken mi view ho kasim a, tin amin na comment ho kasim doh a kona kan ladoh hi di jeh chun. Ale nang na hung kipat til a min nan ngaisang na hung che hoi, tekah banga chu KNO, UPF spokesperson nan kihoupi um dan chu le na. Na hung che, na view jong hung hoi ta. Ale akimkah la nangin Michael Lamjathang nan kihoupi ta na, min ahin sei lang. Aban chomkhat ven Vasi nan kihoupi kit in ahile. Aban le Sonneo toh na hung che hon a evangelist nu nan seiset hon kit ahile ti taute. Na ama thu nan sei hon le. Hicha kona hi comment ahung ha che pen phem ti le. Ta kasei ho min ho jouse an bolna hi. Ajeh hi ama in hiche a viral nom tin le subscriber ahao nom jeh ta hi um ahi. Ta min puma specific a. An sei pau teng le. Nang jong nahet ahin, mi jousen jong available ahin. Na, chan ho, Michael toh na hung kihou a jong, view jong hung kal um dan chu na. Statistic a jong ga mu ding a chu. Te Vasi toh na hung kihou a jong, ti jan ham khat subscriber jong hung kal. Even evangelist nun jong, na sei phat na ken jong, ma, ka ga tahdoh a le view jong, ti jan ham khat ta nangin nei khat na sei in. Ahi chu tabang a min na tahsan a, ahilou le chi, na bol chung chon pa chu nangin extra a min houpi ding a ana mu jou lou ham, ana don lou ham, ahoupi nom ham kihe talou ho. Nan houpi ahile di sei da. Nang na dem ho chun, viewership mai mai, ahilou le sum mai mai, view mai mai ta na sei pau hi ti, na sei. Ahi chu series a hung jeh a chu le na. Min ta chu an sei thei ham. A series a hung ti ding a chu 9 months lang jen hi ta na. 9 months lang a, khat khat a na piu le chu dei dei sei thei chu. Ahivang a tua nan sei, CK Lord na, koima min jong pha dau tin, CK Lord in ka status a ka koi le pungkah khat sungin 900 val in subscribe abol e tin. Ale ken jong clarify ka bol na hin, hiche 900 val ho koi ko ni ham lungset in ana left un ka ti le, koi ki left lou in ama episode mi mi tua ka latest episode mi mi a hin 2000 val lang in a subscribe hi tele kilom in na. That means, things are counterproductive to what she said na. Ama sei bang lou langa ache jo in na. Kile langa na kal jo ana mu na. Aban in, i nampi uva comments ke, I mean, channel min jong pha dai tin na. Tua koi koi nam lamkai kihouna ho jong, mi sei ding, min a comments na ding khu angai ngam lou jeh a comments a off u chu. Na. Eimi channel, YouTube channel lakh khat val ho jong abon a thu asei teng ule, thil khat abol teng ule, episode tamtah hi comments a off u chu. Kei chu comments ka off lou pi a. Nop nop sei ding. Nop nop sei ding, a productive sei ding. Ken jong comments ho ka sim jing, comments ho ka sim chai ji hin a office a i um teng le natoh ding dang um lou, comments kisim in. Comments ka sim a, apha dom lai lai ho hi notebook a, notepad a ka ji doh jin. Hicha pat a ken jong comments a pat a thil tamtah kana jil doh ji hin na. Comments na koi ngam lou le chun, kicha pum a na bol tina chu la. Kei a chu kicha ni um lou. I society u hi transparent ngai, accountability ngai. Ahi ti jeh a chu sei ding, ale, abang khat in comment a sei, hiche vasi ho popo, hiche ho popo, hiche ho popo ti ho hin, ipi ti lamkai tu thei ding ham. Society chu inclusive ngai chu la, mi jouse khu, i misa, aching pen, a mimo pen, ahimo pen jong, ahi bang bang i misa chu la na. Ale vasi chu ipi ong, mihem hilou ham, Lamjathang mihem hilou ham. Ka kihoupi u na, Dream J ho loi. Mi jouse hi ken kho ka sa lou na, ajeh chu YouTube hi a medium khat ahi tan na. YouTube medium khat ahi tan, i kihoupi pi hi min ana vet ahin. Mi imalou thei i gel pen a pat a jong ipi ham khat society a de thil phachom khat hung hi thei. Tia chu ken inclusive tah ka bol hin. Hita views deina ti ho vel hi asei nom nom in na. Asei nom nom, asei nom nom in kisei u hen. They have the right to freedom of speech and expression na. Freedom of speech and expression hi mi jouse ahin, abanin tua, amin jong seida jeng tin na. Voltaire, Greek te, lo, French te philosopher Voltaire in ana seina, kana sei kha jin. "I don't agree with what you say, but I'll defend to death your right to speak." Na thusei chu ka pom poi, hijongle thusei theina ding thaneina na nei pa hi thi chana kahin ventupi jing ding nahi. Na deidei kahin seisah jing ding hi ti pa khu na. "I don't agree with what you say, but I'll defend to death your right to speak." Ti khu, hiche kei chepi dan e. Oh, ale tun, themkhat ga chi nung jep kit le hen. Na hung kipat til a chu ahile mi jousen jong nana houpi nom ti mai le hen. Na eiho, nam lamkai ho, spokesperson ho na hou nom, teng le adang dang ho na houpi, hetphah lou be ma Nagaland a hung na houpi, ateng le CoTU spokesperson ti ta na, min jong nan sa tan, Lhanggimnei hoi lang lang, ti amaho toh na kihou jing uvin, update jong na bol jing in. Ale, masang jep ma na status te na comment ho a, SoO group ho ati ha, KNO, UPF spokesperson hon ei boycott tauve tiu nang kamcheng tah ging in. Ateng le abana jong na status a na kihoupi nom lou dan mathematical calculation in CoTU in chi chi te zero ho nan ji in. Ale ipi dinga amaho hin nang hi nampi a dinga kikhelna thei podoh a na gel uva na houpi nom sau hi a, na kihou jong hi ta in. Ale ipi ati a le ipi hung kikhel a, amaho hin nang hita hi na boycott u ham, ahilou le na houlim nom lou, na houlimpi, na houlimpi nom lou nau hi. Ajeh ipi ahi dem, ahilou le nangin iti langa na la am, ahile tua hi amaho toh kihou kit dinga nangin na try lou hitam, ahilou le ichan gei iti dan a, iti ham ti na ga sei thei dem? Hicho seina dingin, amasapen a spokesperson ka houpi chu Pu Seilen ahin na. Pu Seilen hi ama a interview na ho ve leu chun, The Kuki Media ho jong, TC Network a Thenthang jong ana houpi jin, a houpi, mi a houpi na ho ve leu chun, tia khu na, mi hi a social jia, mi a kichat sa jia ban, amahon la doh be ngam talou na. Hicho tobang type hi interview che dan jong hi pon na. Kinel di, ahivang a chu mi kigi a ban seisa ngam lou ti ho chu kei hilou, kei hicho chu ka chepi lou. Ale, SoO extension thu le nampi ban thu kisei dinga grammar ti ho, ipi ipi ho ti ho kisei chu ken ka dei lou na. Let's be to the point. To the point a kisei ding. Ahi hi uncomfortable question jong tamtah um ding chu khu spokesperson tina khu ipi ham na. Het ngai chu spokesperson means someone who will speak on behalf of everyone, of the organization he represents na. Organization, koi organization thakhel a, organization khat thakhel a dinga media ho le mipi ho toh kihou ding a nganse chu spokesperson chu. Hitia ngansia um ho chun media ho, media ti chu i nam sung uva hi media lian tah tah um nailou hin YouTuber ho ahi jeng in na. Hichu akihoupi nom lou va ahile, ama hi spokesperson hi talou. Ama hi silent person ta chu la. Na, hichu hin, ale abana ama hi uncomfortable val val a, thil tamtah hung kitroll na, ale mun tamtah min, enjoy na sei bangin Facebook la, hoi hoi la, status la hung viral in, abanin, kei a pat a hi, kei chu kichatna neilou a, straight a kache jeh a aban in houpi nom talou in. Pu Aron ahung hi kit in, Aron toh chu nivei lang kahung kihou uvin na. Abanin, adang tuan nan sei kit le. Lhanggimnei lang ho hi, eimi lah dinga hi, lungset um tah in kagel in. YouTuber khatcha umlou, news media khatcha umlou. Kei toh kihou kha kha jong warning amu chet chet u. A in a pat a kikaidoh loi, ti ho vel na. Gal a pat a houpi ding jong, in houpi nom lou hilou. Anung gu ho na, the power behind. Anung langa pat a thil um di pa chu, athu asei nop jouse, asei jou teng le, anung gu a face di pa chu akichat jiu hin na. Idi Amin, Uganda te president lui le dictator Idi Amin kiti pa in, "You have the freedom to speak, but I cannot guarantee freedom after your speech," ati ho na. Yeah, yeah. Na nom nom sei na thei, right na nei. Ahivang na sei jou teng le, ipi hung lhung diam vang chu ken guarantee kabol thei poi tia. Ama against a sei sei chu kikaidoh a, kichai thu thu hi jeng. Hichu tobang hin Lhanggimnei lang ho hi. Kei tia houpi di kilhasam jong hi dia lou na. Lekha tamtah kasim jing in, topic tamtah kanei in, kahoulim jing thei hin. Mi kihoulimpi chu, keiman kasei chu, keima ngaidan le keima lungdei dan ho kasei intin, lamkai te a pat a thu ihet teng le, o, lamkai te lunggel ipi ham, maban a dinga ipi natoh ham, tua ipi natoh ham, mipi te le alhang mi te ipi condition ham ti ho hetna dinga lamkai te kihoupi ji hin. CoTU te chu hile, CoTU lamkai alui le atha te ho na. Ani nia lun che che hiuvin. In houpi nom lou tah tah i boycott jong hilou, ahivanga thil khat na, anung langa hui thu khat aum ta jeh a amaho jong kijao jong hin tin. Lhanggimnei chu agimnei mong mong hin na. Alhang akimin vo tobanga jong gimnei u hin. Mo kichat jeng, koimachan imacha sei ngam talou. Mipi ten jong imacha sei ngam talou. Thal khat hung gin le sum kidong chet chet. Ahivanga, asum kidong chu ipi a, ipi chona kinei ham, ti jong kihe lou na. Tua jong, Lhanggimnei lai mi sa teu, nasatah a genthei kiti ahivanga. Agenthei ham, agenthei lou ham, datmo um. A status lah uva gentheina le hahsatna ho sanga World Cup Messi fans, na, Ronaldo fans, Argentina, Spain, ti ho na, ita dimset hiuvin genthei dan jong in, genthei dan a jong la ding hipon. Abana, khat le ni hitia Messenger vel, WhatsApp vel a message hin toh ho call in bol o, sir, keiho kahahsa mama tauve, hiti nei, keiho lhang genthei dan hin eina seipeh o ti. Ken amaho lhang kei mun chom a min amaho lhang gentheina kasei sanga, amun a um ho khat in kihoulim hen lang, na, kihoulim hen lang, agenthei dan u hin sei le, kei chu a media ma in man diu, ken kadoh ding, asei diu. Ahivang amaho, asei ngam umlou. Chika chun ken hin katre leng na. Asei ngam umlou nati dan chu ta amaho chu nang na kihoupi ahile. Na, tua thu khat jong um tan tekah bangin, nu Hoinu, Evangelist Hoinu toh na kihou thu jong um chu na. Ahile amaho joh hin, nang joh hin na kichat uva, kihoupi nang le sei nom lou khat. Ei seidoh sah intin ki viral kit intin ahilou khat in ei target inte ti. Akichat u ahi dem, ahilou ahile khat in mun toh na kihou thei lou de ta. Agi u ahi da ta na seina dan. Kei toh kihou thei lou ding ta, gina chu koiman mu lou ding na. Hinla kei hi kasei ma banga, mi thu kadoh teng le. Evangelist nu jong sei tan na. Asei sa go tei tei ti banga, mi chu thil idoh ahile. Thil khat direct a idoh a, asei nom lou chu, ihin vel, ihin vel a, idoh le, ihoulim cheh lai ta chu, hin seidoh kha thei na. Ahi chu akhonung teng le kisih jiu hin ahivanga. Internet a chu upload ihin bol bol chu within 5-10 minutes a hi mi tamtah in ana download, ana ki download jiuva na. Ama page a ana ki post jiu hin, hita chu mi hung viral ji hin. Mun toh kihou le, seikhel tam di he, isei nom lou lou, isei sei intin, hicha hung ki viral di. Tia jong asei u jong hi mai thei, agel u jong hi mai thei. Amaho gel dan dan intin, hinla. Leiset chung population atam in na, amaho, eihoupi nom lou ho jeh a kihoupi ding, YouTube a episode video ding bei ding hi ding lou. Mi tam na, atam um hinla, ol ol a kichoose lele, kichoose lele hin. Social media la, YouTube la, YouTube hi eiho dinga tulai tah main api pen a, kithujal lele a inei pen u hin na. Hicha nampi maman khonung ding asei ngam lou va ahile chun, lamkai hin ipi kana ham. PR press release A4 size bou bou a nampi thu kisei thei lou chu. Question and answer and counter question and counter rebuttal ti ho ngai hin na. Hichu bol thei lou va le hin kana lou pia. Ale lam khat a chu khat le ni sei dinga chu gel a le chun anang chu kichat um tah a hung hi doh dinga leng doh dan chu na. Amaho dinga um dan chu sei nom khat ei sei sah ding, hicha kon a ei ki-o ding ti le. Um na amaho toh na kihou chai teng le hin. Nang koma ga doh kit nom chu le. Amahon jong chu kasei chu min iti la di ba khat vei nahin thot u ga sutu hite ahilou le amaho phal nam lou a nang na upload jeng ji ham ahilou le amaho hin nang kom an request kha ji lou ham. Um dan tekah bang ein interview bol tai. Something thil khat chu iam ta min angai thara thei kei dinga effect um thei e ti le kihou toh a publish masanga chu edit bol thei. Na um dan chu. Hicho chu um lou ha, lama hon agel pha lou a, akhoh hei hin upload tan ati upload teng le, hung viral di kichau ham, ahilou le chika chu itham. Contradict tabang a kaga gel la chu kan do. Hichi mi kithana, mi kikaplupna ho kisei hilou hin na. YouTube a chu film shooting kihilou chu, ahoi hoi dinga editing bol ti hilou chu. Abul in chu khat le ni kana bol khai nai ba kachepi tapon na. Kihou kiti chu a flow khat a kiche hin, a flow khat a kiche chu hichi lai kah i ladoh di, hichi lai kah i ladoh a le adang jouse a effect ta chu. Kihoulimna chu mi angai ho dinga jong. Ale a main a energy pa chu apot, akile doh e tia na gel ham. A main pa chu akikat na hile. A main pa ti dinga, ve to tua hi, tua i kihouna thil khat a in pat chu. Abana jong after minute 5 jou a jong hichi mama base a chu hung che jom thei khat um chu na. Ale hichi lai kah bou i ladoh a hile. Hita hi kijop mat talou chu. Proper hitia scripted tobang hung bang ta na. Modi interview tobang hung bang din tin. Hicho sanga chu i sei ngam lou le, sei ngam lou din. Ajeh chu tua nangin thil khat nei doh ta chu. Ka comfortable lou a, ka donbut nom lou le. Hichi vang hi donbut dai nge, no comments ti thei jeng chu la. Kisei ta, khonung teng le, ka sei khel a, ti ho ngai lou na. Chilai ta vang chu na, no comments ti tabang na. Ale, tuna ban na che kit len specific tu chung nahung ha viral di set ti nang le evangelist nu to. Evangelist lou, seithao. Ha, ti chu kin sei ta tre nge na. Ken evangelist in sei ing ka ting. Nangin amin chu na khel nom a la, nang khel khel dan chu hin ti. Chi ka lan ka na dong kit tre nge. Ta amin na khel pa hi, lhanggim nei na sa ung chu, koham khat alunghang apuna jong um thei ta. Nan min sa kit evangelist nu min nan khel kit na, CK Lord ahilou ipi nan ti ho chu, ama dinga jong, ama kei di jong le ka nop lou ding, hita min kikhel kit chu ha ha hin na. Chiti ani kikai nangin phut na lunghan mana na mo sa ham, ahilou ahile, na gel tu chana chi vang hi, hiti di hi ta na sa ham chi pai chomcha ga sen lang, aban question dang khat, chi chungchang thua ka doh nom kit in na. Min sa kiti hi na, R&D tamtah lut ve ve ding na. Research and, tia kei chu ka lunggel a, ahung potdoh teng le, ka mo seidoh le ta hung kithang kha ji hin la. Thil hi akitoh pipi khat jong um in na, tu hin ale, akoi koi in, houbung kinei soh kei hin na, KBC, KCC, Zo Presbyterian, Lutheran Church, Pentecostal, Salvation Army, ti hoi ta um soh kei hin. Ale, hicha hi, eimite la, iman khel mamau evangelist. Evangelist kiti hi, houbung in apia anamdet ngai chu. Na, tulai sei lele teu, devilgelist itiu ham, na. Ahilou le, evilgelist itiu ham, ti ho loi hi gel leu hen, amin iman khel diu ham. Tun, mipi ten hetna din ken hilai khat hin hilchen leng. Evangelist kiti hi amin ipi tina ham, ti hi na. Evangelist hi Greek pao a pat a hung kiladoh chu. Eu kiti chu Greek pao a root word ahin na. Eu means good tina chu, good. Euphoria, euphemism, eulogy na. Eu kiti chu thilpha, thilhoi tina ahin. Eu. Abana word ni kigom in eu le angelos na. Euangelos, euangelos ana kitin Greek pao a. Angelos kiti chu messenger tina chu. You, tun mi khat akisei pha, adu da kiti le, eulogy, chu na, eu kiti chu good, kisei pha, good, apha. Eu to angelos ahung kigo a hile, eu, good angelos messenger, good messenger. Na, thupha sei, thupha phongtu, gospel phongtu ho, eulogy, euangelos, iti ho English pao a hin kai teng ule, Greek pao a pat a hung ki originate, Greek pao a pat a hung kiladoh a, euangelos chu eulogy, evangelist, tia hi evangelist, hung kisei in. Evangelist chu Pathen gospel thupha phongtu, thupha sei lele tu. Hichu khu, nang le nang hi kei evangelist kahi tai, kimo ti thei lou chu. Na houbung in, okay, ama hi evangelist a man ding hitai tia ordination hung kibol teng le, hung kinamdet teng le, evangelist na kiti, kei le kei tua pat evangelist kahi tai, ti vel. Not accepted, kei gel dan ahi. A origin jong, a thucheng ahung kipatna jong het ngai, ipi aseina ham jong het ngai. Eima nop mana evangelist kahi tai ti chu, evangelist hi jou louvin, lunggel aset jeh a, lunggel dihlou jeh a, ama le ama evangelist kihisan um chu, event hilou chu, eu hi jou lou dingin, cacophony ti tuma, evil langa kaladoh. Ti chu le nang lah hi ne la, abul achang, ti le hung kipatdoh nau chu kahe deh pon na. Ahivang evangelist hung kitho chu houbung khat a hung kipandoh a, houbung in ahetpi a, abana hung che hoilang a pha ti chu le thu chom hite le, houbung a chu kipan chu hitei diu hin na, kei gel dan a. Houbung a kipan ahi a, ahi ta le. A houbung in, houbung deilou lang ahin bol ahile, houbung in a title aladoh thei chu la. Oh, nang chilang panga chu nasei na. Yes. Yes. Are, nang hi houbung khat a dingin upa nahi tai. Upa nahi tai, elders na, ahilou le. Ordain kiti. Pastor nahi tai, evangelist nahi tai. Hiche houbung against a thu nasei a houbung nadalhah le, hiche houbung a pat in pastor hina kiladoh tai, na, evangelist hina kiladoh tai, ati thei chu la houbung in hichan power anei chu la, thaneina anei chu la. Oh, chilang panga nagel na. Henge le lang chu che sao da tan tin, nang min nasah dan chu nasah hin ahivangin la, hicha ga gel ding khat viewers ho jousen jong, lunghan man ahilou le aman agel man a asah jong, agel la, asah pa chu nasah hitan ahivangin la tua hi, nangin nasah a naseidoh ngal phat na hi, mi tamtah in jong ahin mang tan na, ale lam khat a iga sei ding ahile chun, ama support thu, support lou thu a kasei jong hi deh pon na. Pathen natong ahilou ahile evangelist khat tah a ki convert na evil ga ti vang chu, tua hi ngompi la mi jousen nolmara aman. Ateng le YouTuber dunga jong amo, pam khat in asei a jong mo man man khat a hung lengdoh ding a in aum in chuvang hi. Ale lam khat a sei le chun iti nagel tham vang kahe pon. Phamo lheh dan khat in vang aum in. Ajeh chu mi jousen jong line ga clarify ken jong themchat ga sei leng. Lunghan man a houbung pam khat Pathen natong khat. Tua Mon in asah chu le ama jong background nei phatecha geltoh chana tile ama explain jong abol tan ama gel, ama le ama story jong ta in doh be diu ana um in. Ahivangin la mo lunghan man a, pam khat man a hita evangelist khat ahilou langa ga mo sei ga mo kou vang hi. Kei gel dan in bol dinga phalou dam tin vang ka gel e na, chu chu Pathen le ama kikah um tan ti ti langa la jo dam ti pa chu kei lunggel ka ga sei hin. Ale tuna ban na sei kit leng. Ipi ati ahile, ipi background ana um a, ajeh chu YouTube ma ken jong kana vet kha lou ji ahin. Nanga jong episode abon a hung kivet pha jong um ji lou. Sonneo toh na kihou hon a, GMFDI na sei thu a themkhat chu ka ja ji na in. Ahivangin la ipi lom lom i ati ahile ta hi evangelist tu hin, ale evangelist hon nang hi. Ita chu na hung um hon hiche ka ti. Evangelist chu man dan lang na, amin na la le la na evangelist chet chu. Sei hina. Ale Nu Chinkholam ti nge na, na ti le. Ai va, Nu Chinkholam ti te chu, ka min jong la ta hi ve na ti a na. Ken ka la the, nang na ti a. Kei iti nai lou ya, na ti chu ola kan do na hin. Na ne, na nung ne ti sa. Ken va Nu Chinkholam ti nge le na. Nge. Ale, ta Nu Chinkholam ta nang hi, ipi ati ale ta hi, one to one hung hi khao nam, nangin jong episode na sem pa ta viral pa hi, chuvang ahile jani flight na chu download ka bol a, ka ngai chai ke ahile, ken jong ka vet le dih thei ka sa pon na. A nang support hoi, hoi, pen ham dih thei na sa lou chu, kei a lang, ama lang. La ama lang a jong, nang lang a, ani lang to ka ti dan chu, a both side a ka ngai ahi na thu, ama na sei nang na donbut pa, a background chu ka het ta lou. Ahivang a chu ka ngai ahile, nangin amin nan sa ho to, sei ho to chun ka ga ngai to le kei chu. Ei ka po na na he thing pen a sei ding a na. Ami jouse jong ta hiti viral te le ka lungthim ta ka gel a le chi chu. Ana um da hen lang hiti tabang thilsoh chu na. Rewind kibol thei hen lang chi hi mang thei le kei lunggel kati hi na. Both side na dinga. Nang dinga jong ama dinga hung chi mang thei hen lang le vang chun. Kei deisah hin. Ahivangin la ta mi jousen het ta ya. Chi pi background mong mong ipi ti ahile. Hichi hung potna ham. Ateng le next question teng lang kan dot. Chi hi kihouto ahilou ahile thil nangin jong na seijin amaho side na kona ipi hung ham ti hung kan dot de hin. Ta ka dot pen chu ahile. A background ipi ti mong mong ahile ta nangni one to one na hung hi kha hon ham. Personal attack. One to one personal attack ti hi. Ajong jong in na seitan, vasi seitan le background le underground ti tabang ahi na. Kei hile background le underground nei jong kahi pon. Hinla, ka dei chu hile. GMFDI hi ipi jeh a min a seiset ngam lou ham. Min ipi jeh a thu ado ngam lou ham. Because background le underground na. Tumasanga kana sei ji tan Pu C Singson na. Ama toh kana kihoulimna jong asei Nu Parchi le Moite. Amaho jong ahung hat lai tauva hi Pu Singson chu a member dinga adei chu. Ama hi Nu Parchi le Moite langa pang ngei ngei le tua Pu PS le German holoi apan tobangin pang ngei ngei le koima chan dem ngam lou di na. Adem ngam lou di ta na jol le Pu Singson chu mi lungpi le mi chingtai chu aman sum le pai na poimo chan uva ka kithopi thei chan a ka kithopi thei ding hin kei hi nam lamkai nam natong kahin ka hung jao thei lou di ta jao lou chu. Ale hichi toh kikal chen a khu tua i sei teni hi jao ta chu. Jani la dunga jong Pu PS a interview na jong ahin sei na, TC network te koma a interview na hin. GMFDI in sei sei uvin kei jong ka hung kipat mei thei hi, ti chan a sei hin na. Hichu hi leadership quality hilou hin na. Tu hin nang Air Force ni kei Indian Army a pat kahin. Indian Army a chu galkap, infantry galkap i kihi jeh a kei Gorkha Rifles a pat a kahin, Gorkha te hin Hindu ahiuvin, Kolte Pathen ahouvin, Kolte Pathen la jong Durga Mata ahouvin. I sepai te hi jeh chu by rule a hi mandir parade kiche ji chu na. Mandir parade kiche ji a nom le tika hon bol uva prasad ho chu kine ji a. Chu chu just, ahi chu a Pathen i houna hilouvin, for the, ahi chu parade sung, parade chu hile rule ahi ta na, parade sung bou sea ding kibol in ajeh chu, amaho jong in accept na diu va na. Ale tua nam lamkai i sei teni u, Pu PS le Pu German ahin. Amani hin GMFDI apom cha khe vai le, anoiya a sepai galkap ho, GMFDI pom lou um ta le ipi ti ding. Lamkai kiti khat hin, nam lamkai kiti khat mong mong hin, ama houbung anei lou di. Ka sei nom na chu, adin Pu PS bang hita le. GMFDI a jong apom le kikhop ding, KBC, KCC, Zo Presbyterian kahepoi, EBC kahepoi, EOC, EAC, AG, Pentecost, Salvation Army, abona kikhop soh kei di. Koima cha khentum anei lou di. Khuti le min o ama hin lamkai tah tah hi, lamkai, i lamkai pau hin, mi jouse ahuitu ve kiti di chu. Tua GMFDI bou ahi tia um dingin, GMFDI sei sei a khu, kei ka hung kipat mei thei ati le chu, kibung khen di, kikhen tel di tina chu la. Ajeh chu, asei chu chun, adem ho chun adem. Adem lou ho khun apom cha kheu. Ahile GMFDI hi, kana sei nom lou hin na, kei kana sei nom lou hin, abana hin sei beng kati. GMFDI hi Pathen houna, Pathen thu kiphonna, ama tah kamcheng tah a kijana mun hile. Mi adem ho khu kamdam o nema ahoupi thei lou ham. Na tahsan lou thu hin, maban na nahin tahsan ding hitobang, hitobang hi ti thei lou ham. Nahina jouse nakihe, nanu napa nakho na in veng chan a nakihe hi. Na kivet tang. Ti ho vel chu, hiche Pakai kiphonna ham, Satan kiphonna ham kihe talou chu. Kei bang chu, message la dunga nom an sei uva, nanu napa chan gei a kihe, nu le pa hilou hung khanglen nahi ti chan gei kihe hi. Nu le pa neilou a hung khang, nu le pa hilou kati na na. Nu le pa hilou a hung khanglen nahi ti kihe hi. Nu le pa neilou a hung khanglen kahi a, ken service kakijih doh a, tua bank a itoh a. Ahile, hichan a, tona, Pathen in, Pathen vangbohna kachan a, hichan a, natona hoi hoi kakimu thei a le hin. Nu le pa hil ho chu ipi ti ham. Na, nu le pa hil a hung khanglen ho khu, mi giding bou, GMFDI thi ngap chat po na. Tua hi a boina hi. Kan nan kat te leng o. Ta na sei chu le nangni na hung i khat jo na. Kan sei di, kan sei di. A bul lang ka ti na i. Ipi mo mo ti le na. Ipi mo mo ti le lo. Kei hin thil khat hi khol chet ngai chu na. Thil hi sign proof ngai chu. Pathen lhagao na hung vile, Pathen ama ta hung kiphong e ti le. Bible i nei uvin, Pathen lekhabu theng i nei uvin. Hichi basis a proof ngai chu. Hicha dingin, kan na tiam jingin, amasapen in Doctor Hegin to, keini hi area khat jong kahi jeh uvin, school jong ana kikai khom na, kei a dinga ka senior mama in, hijongle school ana kikai khom hi jeh ama to, childhood life le ama life le, Samsao movement le GMFDI thu a ka hung kihou uvin. Ama bana jong GMFDI thu kana sei kha kit tapon. Abanin tua Sonneo chu hile GMFDI dilou asana thu ho sei, asei mong mong na, ama hi hangsan ta GMFDI against. Against mong mong asei na. Against ti dong hi pon, adilou dan ahin sei hin na. Anina GMFDI thu kahin sei kha na Sonneo to ani vei na. Athumna dinga Nu Hoinu. Nu Hoinu jong GMFDI pana hung jam doh na. Hichi thuma kahin sei kha hin. Kasei chu ken kasei, GMFDI kademna kasei lou pia. Kadoh chu. Itobang ham, iti dana Pathen ama ta hung kiphong a hiti ti na ti vel kidong. Ka question doh dan chu amahon ahin donbut u chu la. Ken GMFDI a khuti poi, khati poi, katina um be lou chu. Ahivang kadoh chu la na. Mi kidoh ngai chu. Tun ka YouTube a kalha doh nai pon na, Father, Doctor Reverend Father Paul Lelen na. Tu ama hi eimi la dinga scholar hetna chihna sang tah nei hin ama toh kakihouna hin. Ken jong kana dong in na. Bible a doi le kau aume, kaose ho aume kiti hi ahi nai. Ahivanga, hiche Bible kijih khu, Bible a thil hung ho hi kum 2000 val che ta chu. Ahile hiche lai phat na khu science and technology, scientific medical study ana um nailou chu. Tua, eiho, tua 21st century, tu century a, thil jouse hi Bible toh ime ko va, khulai in jong doi ho, kau ho um in ti chu. Mihem khat hi BP ti diam, high blood pressure ahilou le, ilungthim ahung boi a, psychological, psychiatric problem inei a jong le, angol banga kipao thei chu. Hicho jouse doi le kau, ahile, GMFDI hung um a pat a, Lamka khopi a doi hung dim jeng ham. Mun jouse a doi, doi, doi kinot doi. Ti ho vel. Hicho hi, tumasanga Doctor Samuel Singson na, psychiatric specialist. Ama kana houpi in, ama jong hicho hi psychiatric problem ahi dan asei in, ahinla. Ama hi Paite speaking na, Singson hi vang Paite speaking ahi jeh a, adia Thadou speaking lang hon, apao jong ana mat thei be lou hi na. Sir, subtitle, subtitle iti uvin, subtitle chu akipe pon. Ama thusei bang phatah in ngai thau le na, ahet chet diu chu. Chu kadem nailou, GMFDI kadem nailou. Adih e, Pakai Jesu ama tah hung kiphong ahi tiu le. Kakou chu ka invite lou hilou pi a. Ati la ken GMFDI te, GMFDI langa active member khat kou ding na. Sonneo chu ila, GMFDI dem momo ahi jeh a chu. Sonneo toh, GMFDI lang khat kei alai a ka um di ken, kadoh lele di, moderate kabol di, kihoulimpi di. Ahi chu mipi ten het nom chu. Akidem nom, min adilou dan a proof nom jong tamtah um, insung kiboi tamtah um, nupa kikah kiboi tamtah um, khosung kiboi tamtah um, GMFDI jeh a. Hicho khom hon asei thei u chu la na. Platform kipe di. Platform a chu isei diu. Isei diu, adem khat toh, adem lou khat toh, seikhom di. Tia kasei le nom lou. Anop lou phat a chu, um chu la na, football tournament a, team khat te lhung ta, a match kipat hun ta, team khat te hung lou va ahile, goal kikhum di, khat te thi di jeng lou ha na. Khat winner dan a um doh tai na ti dan chu na. Winner ti ding hi chom lou na. Winner ti ding hi chom lou. But walk over ti ding ham. Na upper hand um ta na. Ahivanga, hicha jong chu ken, GMFDI te kasei se chom lou pi a. Sonneo kadoh chu la, iti dan ahi tobanga, Sonneo ama hung kipat dan, ama evangelist ahung hi dan, ana Bible ana jil dan, ama family le, iti dan a GMFDI hin dem ham, ipi pi, ipi jeh a, ipi proof um a, itia GMFDI hin dem ham ti ho chu, kahung kihoulim u hin na. Hicho hi, Pathen kiphonna, Pathen mun theng ahile chun, kamdam onem, Bible base a sei thei lou ham. Pathen adem uve na thi diu ahi. Na insung pumpi uva Pathen in nago diu, Pathen in nago diu ahi ti chu mihem kama pat a pot ding lou chu. Pathen chu ngaidam, na mi ngaidam Pathen chu. Moan na lhagao khonung ding kakhotopi e, Pathen in nago teitei ding ahi. Pathen in chihna themna nape chu, ahilou langin namang tan, namaban ding vang kangai ngam poi. Amaho sei ding lou pia. Kei le Pathen kikah chu la, na. Kei GMFDI a, kache lou vanga Pathen chu Satan ahi kati lou pia. Bible a Pathen thu kisei ho, kijih ho, houin kakai ding uva kakikai, devotion kanei ding uva kakinei, taona kakiman, Bible kasim. Hichu chu kei toh Pathen kikah chu la. Hichan chan a GMFDI a um ho hin. Tua kei kamu dan na, tuchan a thil umdan ho kahin vetna hile, GMFDI kiti hi, G in ipi lamsah ho ham vang hepon a, kei hung kidong le G, G is for gunda kati ta chu tua. Gunda bolom, kei hin attack nom, kei chu tulai thal toh ikivet koma hile thal hi mun jousea thal um ahi ta na, thal kicha talou koiman. Kam bou a kisei tho ding, kinel ding, discuss. Discuss and debate ngai chu nam chunga. Hichu hilou a le thal toh kivet kom ti chu no. Hichu hithei talou. Dan a chu le nang chu chan gei lang chu lhung thei ding condition a um e ta namu ham ahilou le. Hita hiche thu jeh a hi nang naki warning ahilou le ti tam um. Warning ti chu warning jong kagel pon na. Pathen in nagaosap ding ahi. Pathen gotna nachan teitei ding ahi. Pathen in itile nang got ding tam kana vet ding ahi. Ti ho loi chu. Hichu Pathen thu hi ding ham. Na, ama le tua, CK Lord na, CNCP nan sei kha in. CNCP hi kasei se na um lou pia. Na, ama personal tah ka attack na um lou pia. Hinla ka video ho, YouTube a video ki upload aman Facebook a na vet thei hin na. Hichu hi ama tah in tun ka video chu na ve na. Ale hiche CNC nun athusei lai tah a anunga thil kijih ho namu am? Nampi taona, meiti khomna. Ipi pa kijih chu, hiche stage thuphon Pathen akamcheng a, Michael akamcheng tah hung kiphong atina mun uva tou a, Muanjou nati pau khu, ti ho vel na. Akho neocha, sepai half pension ham, full pension ti ho vel na. Akho in 100 aphan na di in 195 kivat ti ho vel. Chamna sem ahipoi, ti ho vel. Ale, ama keu se hilou, amun a um, amipi ho jouse na, aseijui ho jouse jong kangoi na. Min hitobang a thu asei a, mun theng, amaho dinga mun theng penpen na, the holiest place hita chu Pathen kiphonna mun hi. Hiche lai mun a pat a mi, kei nasatah in seiset a, kei le sonneo in dem a, Hallelujah, Amen kiti theina lai chu. Hallelujah, Amen kiti hi a meaning ahet nailou ham na. Hiche kasei nom nalai chu. Ajeh chu, abang mi khat aga che a, CNC, hichu seida in na. Pathen thu bou sei in hichu mi seisetna man dau te ti thei chu la. Amipi te jong kango chu. Mi seisetna le mi demna mun a man ding lou stage ho. Ahile ama langa pang hon nan seiset lou pia nan hil hi chu. Kithuhil nailou chu. Half pension, sepai half pension, full pension, a crack ti ho khu kihilna ham. Na, hichu ho het khen ngai hin, ken ka ponat pen ta chu na, CNCP hi ajipa jong sepai hin na. Eiho banga officer a lut hila kum lhomcha jong retire thei ama hi constable a pat a hung kipan a kaltou pe hin na. Ama a sepai sunga very lolhing mama hi din ka koi na, ajeh chu rifleman a pension lou a, ACP Naib Subedar chan a hung pension thei ahile chun a performance hoi jong hin tin, ale officer khat half pension, full pension tia asei thei ahile ajipa khu ipi na mu ta dem. Na, ajeh chu, sepai gam a jong ana kipui khau hin, sepai gam a officer kija dan na, sepai sunga officer te hi itobanga respect amu uvem ti chan a het hin na. Hitobanga sepai quarter sunga sepai mun a jong ana um sa khat in officer khat aseiset thei ahile, ajipa chu minus a um lou hel di chu. Lungset um kasa chu. Chuchu ale umdan chu, iti tabang a chu nang ponat da le chun ta video nan sem a viral pa ha viral deh set. One to one ti di tan chu ama na sei pa jeh a chu chi nan bol doh dan a hung leng doh chu dan a sei ahile na ponat val jeh a chu. Ka ponat hilou in na. Nangin jong clarify na bol. CNC ahi vanga, GMFDI CNC vang, anop nop a sei thei lou chu, mi adem thei lou chu. Mi demna dinga stage aman le chun, Kei chun athusei chu kapohnat jeh le kalunghan jeh hilouvin, athusei ho khu mipiten heu hen na. Mipiten heu hen, inam mipiten CNCP thusei hi adih ham adih lou ham keima donbutna ngai u hen, tia kahin sem ahin na. Ahile hiche kahin sem chun, ipi ta, Naxalite te kisei tobangin LTT, Sri Lanka LTT te ana um lai uva na. Amaho hin sleeping cells kiti anei u chu. Sleeping cells ti chu thingnoi hi training chaisa, hijongle thingnoi banga umlou di. Ahi bang bang, civil student hon, student hi diu, natong na kito diu, boina um tai kiti teng le, kipan tauvin kiti teng le, sleeper cell ho jouse, koima helou um jouse, aumna boina in sem diu. Tua hi ken hiche kahin bol a pat a hi sleeping cell tamtah hung kithoudoh hitan na. Inam sung uva. Hichu hung pangkhom di. Ho lamkai hon anung ahin thop diu. GMFDI chu amaban chu hile, Humpty Dumpty had a great fall. All the king's men and all the king horses could not put Humpty Dumpty together again. Hiche GMFDI khonung di. Ajeh chu, veto, Pathen lhagao ahung kiphong, hung kiphong lou kadem poi na. Ahile Pathen lhagao hung kiphonna mun ahi a le, lhagao ga te ipi ham, lhagao natona thilsoh ipi ham. Na, onemna, jaidamna, ti ho na, nunnemna kiti na. Hichu khu anei lou pi uva, khatcha anei lou pi uva. Chinkholam sei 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 chu meichang toh vetkop jeng u. Tua athuphon sanga thupi jo CNC nu ta chu. Ka CNC nu hitin nasei, hitin na, hi nang ho ham, nang ho di ham, nang sei thei dam. Tuhin jong kakoma video hung kithot in na. CNCP in army sunga ana um lai a, athusei ho, kei koma video hung um in, hiche kavet le chun nuijat um kasa mama jeng in, ahithei lou ding chan sepai sunga ka um lai uvin, hitin, hitin, a video chu ken kan bol, kabol i jin, a detail sei na bol be kit go den lai. Hilchetna ngai chu, jo le na la. Min jong kipha, alo kipha. Kei min phalou. Kei min phalou, a video lui ta chu aman jong a delete tai ti vai jongle min ana record na. Ajeh chu jo jo ngen a sei chu. Officer kahi a kei battalion a thil tamtah kana vetup uva kihe chu la. Army Wife Welfare Association, AWWA. AWWA chu kihe chu la, AWWA khu ipi ham kihe chu la. Army sunga, no, Air Force ho chun na khuti po. Army sunga hi na, officer te jun thana hi sepai ten jun atha thei lou chu. Officers and ORs. Jun thana, jun tha e thana, bu ne na, rest room, mun jouse hi officer le sepai ho hi kihe hin na. Ahile hiche la chu aman anop nop a kisei. Tamtah um in a hiche hi ibola kasei nom ham tile. Ajo jo ngen asei, ajo jo ngen asei. Sante pao a bahapna dolan saba tiu ham. Alunggel a hitin hiti hile tia, alunggel ho hi atahtah banga asei a, anoi hon hallelujah ti vel chu. Hichu expose ngai chu. Hitia nasei a, thil anop nop asei, ajo jo sei ham, atah sei ham, asepai a vang chu hile. Um jong um thei lou ding, masanga jong ana um lou, tua jong um lou, mabana jong um lou ding, um thei lou ding thil asei na, hichu chu expose ngai. Hichu chu expose tho tho ding. Ajeh chu, jo le na la kilhep pha talou chu. Jo isei ding jongle min, hitin jo sei leng tahsan thei uvinte ti khat na. Tahsan thei ding jo khat sei ngai chu. Mi tahsan thei lou ding, beh ding jo sei kiti hi, hichu hi, ahi bang banga bol ngai. Aban le, amaho hi, GMFDI te hi gundagiri na, gundagiri ha bol val uvin na. Min a ha asei sei na le, ahethem lou jeh u hin, phat hung che che le hin hethem na uvinte ti khat um lou. Taopi tho jo. Na kasei tabang ma jo taopi tho. Ipi ham nasei, ipi ham, Chinkholam dem, ipi ham GMFDI dem. Na du am, na neh nom am, ti ho vel na. Hichu khu sot dei lou ding. Api, apol ahatpi, apol hat kiti tobang hiuvin na. Hichu chu hilou ding, hichu khu dih mong mong lou. Thil che dan jong hilou. Ale, lai kana jih doh kha jong min jo kaga sim got chet ahi na. Ken kana gel a chu nang lai nasei chu ipi ham tile. Adih lou, GMF na, GMFDI hi, na sei pa chu, agao thusei, adih lou hi din vang katahsan pon, adih hi din vang kagel thei poi ti khat. Sentence naman chu na. Hiche kamu a kei chun lang jong chun a ke thup kiphong pa ho khu dih nasa a, amaho umchan nadei lou lang thu um jongle, thu kiphong khu dih nasa ham ti langa, Kana la chu, hichu nang specific a, hichea gao thu kisei, ahile thu kiphong hi, adihlou hidin vang katahsan pon, adih hidin vang kagel thei poi ti khat, eipao vang chu ivettoh a le kikal tabang. A support lang dan a, ahilou atahsan dang lan a lengdoh hin na. Ateng le hiche kal a chun gasei be kit leng, hichea nang nahoulimna khun, hiche evangelist un ti kit ing kating, kihou ding, ahunga, akihou thei a, kihou cham a, lel khom utin, sei khom utin, adihna, adihlouna sei khom utin, tia nakou nalai chu na. Ahile chu koman response nan bol uvam, ahilou le tin, hung tau hen lang le kihou chamna. Hichea mi response abol u chu la tua. Kihou chamna ti lang panga hi. Kihou chamna ti dilou. Seitoh ti le, sei ding dan. Keini kikah a sei diu hilouvin, a GMFDI ipi ti dol a tahsan ham na. Bible hoilai base a tahsan ham. Tua nasei chu hoi chi, hoi ipi chet ha, nasei, hin sei tha ti, adih ti na nangin nasei chu na, GMFDI a gao thu na, kisei khu, adihlou hidin vang katahsan pon na, record tha ngai kit le chun, adihlou hidin vang katahsan pon, adih hidin vang kagel thei poi nati chu. Na. Hitia kasei na hi na. Thil hi cryptic word a kasei ji hi na. Ahile, CNCP in, kachanu lekha helou pen in bon jong angai a nuisat e ti chu. Hitobang cryptic word kisei chu lekha helou ni ipi ti het diu. Nungah khat in agolhang pa koma, heu, kalungset behseh jeh a kahin khen nahi ti chu na. Hichu a meaning ipi ham. Hichu jong het ngai chu. Tua, an Irish airman foresees his death kiti um chu la na. Poet na. Hiche poem a chu airman pan asei chu. Those that I fight, I do not hate. Those that I guard, I do not love. Kadou gal na. Kadou kagal mite kavetda pon. Kaguard ho, kaguard ho, kami ka protect na, kami kanam te jong kalungset chom poi. Ti tobang kha na, neutral tah a sei chu. Those that I guard, I do not love. Those that I fight, I do not hate. My country is Kiltartan cross and my countrymen's Kiltartan's poor. Ti tobang a. Alhem din ma kagel pon, katahsan pon. Thutah din ma kagingcha poi ti ho na. Hichu hi CNCP kasei nom lou hin na family thu. Aman, kachanu lekha helou, ABC helou nun jong anuisat ti chu. Nang jeng in bon hitia nagel thei ahile na. Wing commander retire khan jong hitia nagel thei ahile ABC helou, ipi ti het thei mo madam gel tong na. Hitia thu hi abang bang kom le hitia kahe dialogue tobang tah ba kahin jel u thu hin na. Min ahet them na di ba. Ajeh chu koima khenchom kanei lou chu, GMFDI pom ho le apom lou ho koima khenchom kanei lou chu. Hinla, amaho in a limit khat a cross tauvin na. Bol lou ding gam. Tuin vele chun, AZ Phizo lai in Naga te movement gel le chun. AZ Phizo lai in nasatah in gal ana dou uvin na. Nasatah in gal ana dou uvin, TH Muivah, Mova pa lamkaina in, Thino Sili Keiho na, Brigadier hiche lai chu Brigadier hinin, chomkhat jou in General ahung hitan, General Thino Sili Keiho, Army lamkai, Mova pa na, thinga Mova pa khu ahile, political leader dan in, ama hi training thal choi na hi pon na, amani lamkaina in China aga che uvin, ahung kile masang uva hi, Naga Peace Accord ana kisign ta chu. Hiche a kisign toh kilhon a. Ahung kinungle uva Burma chomkhat hung um u chu na. Hiche lai a chu Eastern Nagaland ana tiuvin na. Chu Burma hin. Hiche a chu SS Khaplang na, Shangyong Shangyang Khaplang. Amaho loi toh Konyak te atamna mun a hin. Nagaland for Christ, Nagalim for Christ ana tiu chu na. Hiche a chu Konyak te hi Naga lah dia jong Christian kisoh ha loi hiu chu. Sangkhol toh ka ki-a lou a, ana hing nalai ho hiuvin tin. Hiche chu Christian a by force a sohsah kigon u. Mi mol toh vei u. Na, ba, tese pu ho bang chu, athi di dia vo ti hoi thusim ana um chu, Christian alutna diuva. Ahile hitia bol jeh uva, Konyak gollhang ho kitho uva, jan khat tho one, two, three tia, Khaplang loi toh pangkhom a, hiche a Tangkhul lang base deu ana, Naga army lah a Konyak mi lou sese hi, jan khat thu a 80 val a thau chu. Tha chimit jeng u na. Hiche tobang dinmun. GMFDI ten, tua Pu PS thusei bang in ngai ahile na. GMFDI na dem u, Pathen na dem u hin, kei jong kahung kipat mai thei ti chu indirectly a, Hiche toh kivet kom ta chu, GMFDI dem ho khu, hiche khu lamkai khat thusei ding hilou. Ahile hiche jeh a chu, GPRN, NSCN kiti chu, Isak Chishi Swu and Th Muivah, IM hung kitia, Manipur a hung jamdoh uva, a Nagaland a Konyak tamna ho um den uva, K hung kiti ta chu, Khaplang. Hiche a pat na chu NSCN IM le K hung kikhen. Hiche tobang a tua Pu PS in athilbol GMFDI base a pat na ahin bol ngei ngei le nam sung a kikhenna kah chu nasatah a hung kikhen tel ding. Ajeh chu, ken chu kasei ngam chu, hou thudol hi teng le, mi hi hou thudol a hi mi ki force thei lou, force ngai lou. Mihem khat in hou thudol hi kithipi ngap chan chu. Ahile tua Christian kihi ta. Masang a ipu ipa teu na thingtum songtum ana hou lai uva, chule Christian hung kisoh uvin ta Christian ana kijol chu Christian ahung lut ta tile mi ijat lom lom na kivat u ham ti ho vel a mi ana kisei chu na. Tua mi jouse Christian hung kisoh ta. 100% Christian hiu chu eimite tua Kabui ho hi chule TRC na. TRC kiti Christian hi nailou tamtah um nalai uvin na. Hicho kitalou, ei chu 100% Christian kita. Ahile 100% Christian kihi jou va, Kukite lengpa ding kitung Mosi na, Mosi chengkhut na. Kipe loi, Sheol chabi kipe loi, ipau hi vanpau kiti loi, vangam kuata ti loi. Hicho hi mi tamtah in atahsan lou ding mong hin, atahsan lou ho, adem ho chu, hiche achang toh ivet koma hile chun. Na, achunga pat na khet lha um ding ham, ti ho chu maban ahi kei mudan a. Ahile tah nasei banga chu amaho side jong, tila atahsan lou ho jong, atahsan lou ho jong. Pathen le ama kikah tin kikoidoh thei jeng hen nang koi ngai chu. Phalheh ding ahi na. Nagaland for Christ ati uva Christian a soh nom lou ho, anop le meithal a doi uva moltum a sun lai lai a vei uva vei liu jong ana um chu na. Hicho tobanga tua thingnoi lamkai ho hin, hiche GMFDI through a pat u le hin na, GMFDI mi jouse pom sa ding a dem dem chu bol cha ding tiu le chu. GMFDI apom mi ijat ham, adem mi ijat ham. Na, ahile tulai mun jouse a meithal kimu ta chu la. Chu ho, abo Pu PS in ta ache jompi le achepi khel ding. Hiche sanga chu lamkai khat in houbung anei lou ding. Lamkai khat kiti chun houbung anei lou tia, kolte Pathen aga hou ding hilou. Ajeh chu ei, imi, i society sunga lamkai hitan na. I society sunga lamkai khat hin anom nom na kikhop ding chu. Tun GMFDI a, jan lha, thuphon hin Pu PS Haokip kamu in, kamu jam in. Ajing nin la ECA te koma gakikhom in. Ahapta kin la KBC te koma speaker in agapang in kiti la, lamkai. Lamkai chu hiti ding mo ti chu. KBC te jong, ka lamkai mo mo hi ana ti diu na. ECA te jong, lamkai pu hi mo mo hi ti. GMFDI te jong, lamkai pu ati diu chu mi jousen lamkai, lamkai ti diu chu la. Tua khat bou hile chu. Maban smooth lou kati nom nai. Nang gel a cha blink e ti la na la na. Ahile blink ma lou, ta na sei, blur. Blur ti le, iti sei da, TC Network te na, aho na va chu cha seidoh khai na ti ham. Asei chu la hung viral chu la tua. Viral chu la. Kana mu nai lou dan hena ken ti chu ka het TC Network te jong, TC Network te jong masanga ana che amin, ana minthang kem kati la tua hi GMFDI bou bou live a kisona le GMFDI pom ho bou bou hi ta phana a vetong a view ho i chan pham view. Chuvang chu le, ana kan het nai lou dia chun na. Self-explanatory. Ale, achaina lang thim noi ta, na ga sei be masang chun. Tai sei hon tabang chana chu kei gel kati. Nangin invite na bol in, amaho side na kona ahung a, adih lou pa hoi sela kisei chen hen lang. Mipi in kigel lha jo hen lang, ajui la jui lou chu le na. A mipi lungthim in um jeng hen lang, nang sei ban open tan ma hon jong, anang mang chu ne le open invite na bol jeng ahin, hung in sei khom utin, lel khom utin, na hon pha na sa dan, na sa dan lou u, Bible base, ata kimo dem a, kimo dem hilou. Kati dan chu kimo sei se tua ahile, kihou discussion um talou in, inja son neo video hong ga vet nai la chu ama chu min ka ga pha na chu pham ti le, direct a ta chu amin jong nang nan sa pha na chu, na, chingon chu che ta. Ala si ke lo dai lo ai le ta bana bana che le phatna sanga chu setna lang jo a che chu na. Ala nangin ta chu amaho na ga ko tho hi ale chun discussion khat open forum um hen lang, let people decide. Ajui nom in jui hen lang, ajui nom jui da hen lang, hichi chapter discussion pa hi. Ki close hen, thei hen nang la vang chun. Sei son son, sei son son ti ai le. Lo ken, ka sei nom khat chu pham ti le na. Nidang a na ve lou beh khat jong tua hi, tu kal a condition a hi, avet dan a um ta chu. Kati chu cha chu. Koima na pao ngam lou chu. Atahsan de kati na hilou na. Tua hi le mi jouse nanga ba tekah banga chu nidang a 80, 70 view, within 2 days a fit ta 1.3 lakhs lang a len doh a hi le chun. Chu thupi lou, a message bou thupi a na. Message kati dan chu a chu. Hiche a mu pau khu ase tu chu. Aphalang hilou ta chu nang sei pa ama in a cut to cut video nang reply na bol ja si chu a aseng en kisei pa khu. Mi jousen aseng en amu ding. Ama side na jong cut to cut tia, hiche asei na lai lai ka cut a, asei na lai lai stop ka bol a ka reply hin na. Ka pai lha um lou chu. A full a TC Network te channel a na ven lang, achuta le Muanzo iti na ti pau jong tia apat na pat in vele chun. Chuvang chu ka ve ani. Ken khat cha ka la doh lou chu. Ka stop ta dia, ka reply na chu ka het lut thu ya na. Asei khel lai lai, abol e ti na di um lou. Chuvang chu ka ti lou, ka ti chu na. Nang asei khel lai lai ka ti lou, hiche a kive pa hoi pam ti le. Iti sei da a background khat ana um a, nangin na sei dan a chu, aphalang dingin hung uvin lang, nahon ichan gei Lhagao kiphon thu ahilou ahile, hiche na sei pau hi, Bible base a ichan dih ham dih lou ham sei khom ute, ti lang ana na pat pa chu, aban a hung che, hung che le, tekah banga chu, abul a nangin, Doctor Hegin toh na kihou, na sei banga chu le na. Aban a themkhat ana pha po jop, aban a Sonneo toh na hung kihou, aban a Nu Hoinu toh na hung kihou kit nai le. Ti tabang a hung che a, evangelist nu in nang direct a nan min pha a, nan seina pa, a nangin jong hiche reply a chu nan sem pa khu tu pet ta a kisei pen na. Tu pet ta chu, hiche khu ase langa la di hilou in na. Kibol le le chu na. India le Pakistan jong gal hung kidou a, nasatah a kithat tua. Last a chu negotiating table a chu chamna um thotho chu la na. Second World War mi a million a million a na thina jong table a tou va kichamna um thotho chu la. Tua CNCP toh ka ki counter nau hi, ka ki counter ti poi. Ama a chu ka reply na hi keini lou chu ken ama hi individual direct a ka bol nai lou. Aman individual ta in khet jia reply na. An eye for an eye and a tooth for tooth ti tobang a ho kibol ta di hin. A main motive hui le. GMFDI hi adih e, Pathen Pakai tah mong mong a o chenga hung kiphong hen tiu le. Mipi la seidang vo en, mipi la min ahet thei din a counter kin mi kinelpi uvin lang kinelpi te a, ase langa thal toh doi pai pai a sei di louvin na. Adih hi, hiche lai tah chu, hitia seina lai tah chu, Pathen a kon hi, Pakai a kon hi, Michael a kon hi, ti chu, mi aseipi u ngai chu la, nahet nom le amun a hung uvin, ti chu. Amun a kache lou di hetsa na, tua Chhattisgarh a kium, in lang iche di le ni thum ni li lut, a GMFDI, kache lai ten thuphon ana um kha tai le ipi ti ding na. Ahi chu khu asei u ngai chu. Pom thei hile, inam pompi a pom thei le pom utin. Propagate bol thei le bol utin. Phonja thei le, kei bang chun example in, face to face in YouTube a kakihou tauve. Thakhat na, na, thakhat na, Solchah Paul tobanga, ahilou le, Sadhu Sundar Singh holoi tobanga na. Kakihou lai tauva, thusei dan va pat a ka convince ahile, ken jong, hiche GMFDI hi kagel gel le adih bou e, guys. Hiche hi adih na hiche che. Tile kei a pat a jong mi jat hang pan ahin ginchat diu na. Hitia chu che thei chu. Tua amaho asei thupi pen chu nampi a dinga taona, meiti khomna taona nga, chol nga louva, ni 1056, 57, 58 ahitai tia asim sim va. Nampi a dinga niseh a tao ho hi, ataona mun a pat a mi thal toh doi u. Lhagao thal ti dam na. Lhagao meichang ti dam na. Mi toh kina di bou, mi seise di bou, mi warning, mi gi di bou. Hiche lhagao natoh hi ponte, kati nom e. Aban le, Reverend Pu Solal khat vei kihou pen an kiseisa le na. Ajeh chu, lhagao tah tah hi va, nampi a dinga hitia tao khop hi va le. Hiche GMFDI na pom lou va le, gaosap ichan diu hi nampi unte. Ajeh, ale kum thum ahung val tan, GMFDI jeh in inam sunga ding hiche thilsoh, galjona hitobang um tai ti, approve hin peuvin kati nom chu ken atahbana. GMFDI na pom lou le nati uvin. Ale kipom tai, nangho na pom, na pom tauve na. Na pom tauve. Nangho na pom jeh uvin, inam sunga hiche thilpha hung nung ipi seithei di ipi um am. Gal um talou, nati uvin. Aum cheh cheh in, na. Ti ho, sei ngai chu, mipite he dinga sei ngai. Press release ahile, asim in asim, asim lou in sim lou. Hiche lai tah ipi ti dan a na jih u ham. Ipi ham ti hi Question kidoh ngai chu. Question a thu a doh chet ding na. Ale ta chu nang, nan sei kit na le, kana gel gel khat jong, nangin na sei na, na pao cheng ma na. Tua evangelist nu in, kamin jong phat ahin. Ati chu na, kamin jong phat ahin. Ati le nangin nampi ngailutna na min hin kipha tho tho de, kipha jing de hi na tin. Ale ipi ti ai la ama min chu nampi ngailutna pha ding ta na ga sei khel khel. Ka pha jing de ti le chun um na chu le lam khat na na. Hiche ama min pha kiti hi na. Ajeh chu ama hi news maker hita chu. Nampi a dinga lamkai, GMFDI a dinga lamkai khat hita jeh chu. Ka min pha hi ve na ti le, a min pha lou di, a chung thu sei ve ve di. Gangte te kisei tobang na, koiman ju don talou di ti le, don lou, a chip tho ti ho na. Khosunga ju polut oi talou ti le, polou a thil a gari a tol tho ti ho vel na. Chu kibol tho tho te, a min Chinkholam ahin, na. Kei jou la chu Chinkholam chu, Khampala jong pa Pu Chinkholam, pa Chinkholam ti ho um chu la. Ama chu, na, ka min pha hi ve na ti le chu, a min chu a chom a kisa di. Ama, a min kipha talou ding, ama kipha tho tho ding. Ka thu, ka chung thu sei, kei hin sei ta hi ven ti chu, hithei ngai ngai lou. Ahile, koima, kei toh kisei imacha sei thei ve na ti le chu imacha bol lou a um thim, um thim na, koima het lou a insunga numei na kitoh ding a mipi dam ama bol thei thei tan tin. Nampi level a, nampi, a signboard a hung ji chu la nampi taokhomna ti, nampi hi teng le, nampi ki chu la, nampi level a thil khat um chu, en jong voice kinei nom chu la, kisei nom chu la. Hicha chu kimin pha tei tei ding, a min lhunga kipha lou jong le, in one way or the other a chu ama thilbol hi kipha ding, kidem ding, full stop, kibolpi ding. Emotion chu sang dan hin kidoh, question kidoh hon chu na. Nan sei ai le um dam. Emotion sang hilou in, nam mipi te, ale, Esan te hin na, Esan te hin boi kipat lai a sei chu. 10 days, ni 10 bou bou. Assam Rifle te, na, Central Paramilitary Force hon, Kuki te veng hi vin, kiveu te, ka chai gam diu he ti tabang ai na. Pu PS le Pu German hi, ana kikang se ta dom, ana kikang se ta diu le. GMFDI hi, ni jat dei ding ham ti hi ka sei nom chu. Chan lom lom nang chu sei da tri le, na um dan chu, i gel dan ai ga kho na ken nang clarify ka bol sa nom, nang i chan lom lom bai ta one to one na hung hi kha hon ham ti chu vangset um ka sai ni ngai ai le. Vangphat um chu, a thu kisei kha chu na vangphat um chu. Tua comments la vele chun 3000 val comment ta chu la. 3000 val comment a chu mi jousen a ngaidan a in phondoh ta chu la ka koma message ijat hung lhung ham na. WhatsApp hile, Messenger hile, sir keiho insung jong hitabang, hitabang hin, CNC PJ in hitin tin comment tio. Tamtah hung kithot chu, chu chu ka sei nom nai lou na. But a um e. Oh, nang langa chu na gel na. Kei chun ka gel dan a chu le ti chu na so da hen lang. Nang jong chan lom ai nan sei lou da, aman jong direct a nang, nan attack kha pha na chu kiti na, nang chan nan sei le a thu hi hung leng doh in na. E cha chu a tahsan hon jong, a tahsan hon jong, tai nampi dinga i vet nai le, a boi ta khat ken ka sei jong hahsa sa pen ta khat chu ti hen lang le. I ti sei tha solution um lou a kinel nel jeng ding. A solution um lou jeng ding. Solution parliamentary debate hi choi na. A pha hung lhun then dia. Ale ken kan het lou khat chu, kan het lou khat chu, ka hin, ka hung ki debate kha ta jeh a comments a tamtah hung um doh ta chu la na. Comments a tamtah hung um doh chu, comments a kana sim doh khat bang chu, Evangelist Thanglensei kiji nei kigol le na CNCP a bup thi, a thi bup e kiti chu. Chu khat in an ji chu. A tah tah ham ka tin, ahi e sir, a proof jong a um e tia hi comments la kiji chu. Hichu hi kei sei hilou pi a na, min a sei chu la. Ka kama pon hilou pi a, boi lai sei la khat pan. This is from Naga mouth, ati to ba na. Kei mouth a pan a hilou, comments a hi chu. Ti chu adi, a tah ham, a tah ham jong te lou chu la. Ala ma chun proof a um e, la um poi chong. Comments a hon min a sei chu la, ken ka hin seipi thei tia min noi langa jiu chu la. Hi chu ka ti chu, kei jong blameless, mona neilou ka hi deh poi na, ka min mo tam inte hi jong le, sei khom u te individual in kila dau tin, ahi banga nam lamkai khat hi, mi lamkai khat hung hi teng le na, ahina jouse kive chu. Na, vigilance um chu. IB vigilance ti ding ham na, IB clearance ngai chu na, nam lamkai khat dinga. Ale ta ka sei bangin, jo ka sei banga chun, tunia i keu hon hung sot thim tan na. Achaina ding ga sei le hen. Nangin open a nanga chu discussion hung um thei tei le. Ti chu kei dinga ka gel khat. Ajeh chu ta hi, a discussion um talou one sided na, ti tuni keu nau chu tele tempo jong hung san deu deu a le kei jong themkhat ga sei tari leng. Tua social media a min jong kou thei kou mo a, hilou lou a kikou a, ahilou a le thudang um talou a, tai kimo dem, kimo dem, khat lang side na kona jong thupha ahilou le, aphalanga seito sanga, thil dang mangcha, medium chom chom a kona ta hi, kiseito le le tabang nanga jong enjoy keu masangin YouTube khat ahung potdoh man kit in chu kingai jong kingai man nailou hin na. Ta ini keu ding la ken clarify ka bolsah nom, ken nang critical tah ka doh nom pa chu iti mong mong le tai sei a le aban hung potdoh doh in chi tabang hi ahung um thei dinga. Na sei banga chu positive discussion na debate pa aum thei dinga le nang tuchan geiya tele open nahi jeng na. Kei chu every time open. Tua ka video sem lou a negative in ka gel deh pon na. Ama thusei dan ki reply thu hin. Amo moi jong CNCP in amun theng hi mi seisetna. Kei keu sei lou, Soneo keu sei lou. Pastor ijat a seiset tam, houbung lamkai ijat a seiset tam. A seiset teng le noi a hon hallelujah amen ati khu mama in jong, turbo charge ape jiu chu, booster ape jiu chu. Ale ma hi adih tai, ati a sei, asei be, asei be na. To chu anga phai. Adang hi, mi seiset, stage chunga mi seiset le mi warning pe jing ti ho hi ngau le. Min oppose bol nom hi ve ta. Hou thudol a hi kana sei jing in kei ka kikum nom lou chu hou thudol na. Anom nom in um chu la, high school kana kai lai jong. Keiho, Kamdou venga inkote khat thi a Christa pol ahi jeh uva, youth, na veng sunga youth hon kijan hahpi thei lou, lengkhom kibol thei lou jeh chu Christa pol te khutbe jong oi lou na. Any aging thei oi lou hi jeh chu. Ale youth club ten koima ja um talou. Chunglanga pana a houbung mite hung uva, jan khova lengkhom abol chu. Hichan gei ana kimu in na. Ahi ti jeh a hou thudol kiti mi sensitive chu. Mi sensitive, mi na thi ngapchat pi. Ale thuphon abol uva hile amahon thuphon kibol thim thim u hen lang. Ache lou ho, thuphon gingcha lou a, amun a che lou ho, seiset dau hen lang. Khat le ni aseiset na um ta hijongle, gih dau hen lang, na, warning pe dau hen lang. Mi seiset, mi gih, atahsan lou ho, seiset ti ho, bol dau le hichan lom lom a koima kikum lou ding. Ahi hi a kihisah ding bou chu. Ale tuni, tu ka kheulim hon jong hot lheh jengin, tuni a hot topic ahi ta lhon jong hin tin. Tengle keini ka kheuna sunga na jong chu, seikhel seival jong um thei, mihem lunggel khat vel eima, lunghan jeh ahilou le ponat jeh a jong, i hetdoh ahilou thu kisei ho chu i hetkhel a, kisei kha um thei hi jeh in, viewer ho jousen seikhel um jongle, kingaidam utin, ahivangin la, cha last line, ken request ka bol nom on both side na dingin, hiche positive discussion lang jong che thei hen lang, khat kimo dem to, ani lang tua, Mon ahin, Sonneo ahin, ahilou le Evangelist nu ahin, akoi ahin, ta, ahilou ipi, normal discussion um to lou a, kimo seiset, kimo dem pa hi. Ahi thei ahile YouTube ma hin bol dau tin, i kihouto thei ding lang jo, i kiseito a jongle, nem heuva, one to one a, aphalanga, seito ding ti pa hi. Mi jousen gel thei leu hen, pha ding ham, ti hi mi jouse ka temnau ahin, ahin athei te dingin jong, mi jousen lunggel khom utin, houthu ahi jeh a hi, houthu ahi, i hung ha kikhen teng le, i boi ahile, ta Mon in asei banga chun, mi jousen, i tahsan i hou, kithipi ngam cheh, muntina um jouse, kol le vai ahin, Muslim ahin, adeh den leiset chung boina pen jong hi, adeh deh a hou jeh a, Muslim ten amaho hou bouseh, ti tabang, eihon jong eiho hou bouseh kitahsan ti tabang ahi, houva hi mi hung clash teng le, kichamna ti hi ha ji ahi jeh hin, hiche thu hi. Nidang a ana che jing sa, ana kisei jing hita jongle tua hi, ahung ha viral dehset jeh a chu, hiche YouTube mangcha ken jong. Ahi thei chan in positive lang joh in, kihouto ding lang, seito ding lang joh gel utin, khat le khat, kidem toto jeng, kiseiset sei jeng ti pa hi, ahoi lang, ahoi lang hile, nga leu hen. I nam ding vang pha ding, eiho jouse dinga jong khantouna Pathen toh jong kinai nau, Pathen lungdei a ihin nau hinte ti hi, achaina kei ka ga sei tan tin, viewer ho jouse chunga jong kipa thu kan seijin, Mon kipa me kihoulimna.